بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа буго кӀиабилеб дарс тавхидалъул. Цинги тӀоцебесеб дарсалда дица цебе тамгьид гьабун, хӀадурлъи гьабун, планалги къагӀидаги бицун букӀана. Жакъа букӀизе буго Аллагьас хъван батани, Аллагьас квербакъиялдалъун, тавхидалъул, Аллагь цоялъул важностьги, гьелъул кӀвар кьейги, гьелъул хӀакъалъулъ бицизе буго Аллагьас хъван батани. Хадусеб дарс буго, Аллагьас хъван батани, планалда имам АхӀмадил таржама, гьесул хӀаятги, гьесул жизньги, гьесул гӀелмуги, гьелъул хӀакъалъулъ бицизе. Хадуб ункъабилеб дарс букӀизе буго Аллагьас хъван батани имам АхӀмадил тӀехьалдасан, усулу сунна, мусулманчиясул кинаб гӀакъида букӀине кколеб имам АхӀмадил тӀехьалдасан. Жакъа буго нилъер дарс именно тавхидалъул важносталъул хӀакъалъулъ. ТӀаса лъугьун рукӀа, дир магӀарул мацӀги уже гӀемер заман буго бицичӀес нахъги, хӀалтӀизабичӀес нахъги, хасго дица вагӀза жо гӀурус мацӀалъ гьабулеб букӀана, ну, лъалаха. МагӀарул мацӀалъ цо захӀмат буго, букӀаниги, байз батила дагьа-дагьаб ккун, иншаллагь. Хьул буго нужее бичӀчӀун батила. Нилъер хасго миллаталъе, магӀарул миллаталъе, чӀахӀияб жилалъе, магӀарул мацӀалъ гурун вагӀза гӀенеккун бичӀчӀулареб къагӀида букӀула, гӀурус мацӀалъ гӀемерисез бокьуларо гӀенеккизе. Цинги хасго тӀоцебе росулъ чагӀазе магӀарулалъ жеги лъикӀ бичӀчӀула гьеб вагӀзаги, хутӀбаги. Гьелъ нилъер ният ккана магӀарул мацӀалъ гьедин вагӀзаби гьаризе, дарсал гьаризе. Нилъер магӀарул миллаталъе бищун цӀикӀкӀун чагӀазе бичӀчӀизе, иншаллагь, бищун важный тема, бищун важный тема буго тӀоцебесеб тавхид. Гьеб тавхидалъе гӀоло ритӀун рукӀана Аллагьас аварагзаби. Бищунго авараг вачӀун вукӀана именно тавхид босун. Гьеб буго бищун важный жо гьаб дуниялалъ жаниб. ГӀибадат гьабулел чагӀи, Аллагьас абун буго: «وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون». Дица жинал рукӀе я инсал рукӀе рижичӀо жиндие лагълъи гьабизе гурони. Ай, нилъ киналниги рижун Аллагьасе, цо Аллагьасе лагълъи гьабизе. Ну, жо лъалаха, гӀемер заман ун хадув, шайтӀабалъ гӀадамал махсар ккола, цо-цо жагьилзабаз, жутӀаз жудуе бече гьабураб гӀадин меседалъул. Гьанчиги ирхъанчада лагълъи гьабулел чагӀиги камуларо. Гьанчиги хварал авлиял абулел чагӀазда гьезие гьарунги, гьездаса истигъаса гьабунги гьел чӀоларо. Гьолго хӀакъ, ура, рохьо жан ратула чамги хъанчазе лагълъи гьабулел чагӀи, туземцал, индейцал и так далее. Гьединал щибаб нухалъ Аллагьас аварагзаби ритӀун, гьезда хӀужжа чӀезабун, гьел тавхидалда Аллагьасе лагълъи гьабизе руссарун букӀана, хадув гьоркьо заман ун хадув 600 сон, 200, 300, шайтӀаналъ цӀитӀаса гьезие берцинлъи саму ширк я бидгӀаби, дин хисаму, цинги гьез гьабулеб гӀибадатги Аллагьасда сверизабун, хъанчида сверизабулеб гьединаб къагӀида букӀана. Цояв бакъалъе лагълъи гьабун, цояв моцӀалъе гьабун, цояв даже гӀачиязеца лагълъи гьабунги лъаларо нуж ИндиятӀа. Гьелъ бищун тӀоцебесеб мугьимматги, задачаги, къараб хӀалтӀиги букӀана аварагзабазда гӀадамал Аллагьасе лагълъи гьабизе руссаризе. БацӀцӀадго Аллагьасе. Цинги тӀоцебесеб суалалъе жаваб кьезе буго: «ما هو التوحيد؟» Щиб бугеб тавхид? Тавхид буго, гӀалимзабаз абулеб буго: «التوحيد هو إفراد الله تعالى بالعبادة». Аллагь цо гьави жиндир лагълъи жани. Щиб, кинаб букӀана лагълъиха? Аллагь цо гьави гьеб бакӀа жани. «واعتقد العبد أن الله وحده هو الخالق الرزاق». Аллагьас лагъасе ракӀалда ккезе, игӀтикъад чӀезе, Аллагь цо вукӀи нилъ рижарав, Аллагь цо вукӀи ризкъи кьолев, «الذي يستحق العبادة دون سواه», и Аллагь цо вукӀи мустахӀикъав жиндир лагълъи гьабизе хутӀарав цо гӀаги жо хутӀа. То есть букӀе хъанч, букӀе чи вукӀе, моцӀ букӀе, цӀва букӀе, ангелал рукӀе, салихӀал рукӀе, щал рукӀаниги, Аллагь гурони цӀокӀав гӀадан гьечӀо мустахӀикъав жиндир лагълъи гьабизе. Потому что Аллагьас щайгурелъул нилъ Аллагьас рижарал руго, Аллагьас нилъ хвезаризе руго, Аллагьу нилъее ризкъи кьолевги. «فلا يدعى إلا الله». Аллагьасда гурони нилъеца дугӀа гьабуларо, гьаруларо. Никакой авлияал рукӀе, я амидана, агъисана, гьажалдан кколаро. Аллагьасда гурони дугӀа нилъеца гьабизе бегьуларо. «ولا يستغاث إلا به». Аллагьасда гурони тӀалаб гьабуларо, нилъее квербакъи гьаруларо. «ولا يذبح إلا له». Аллагьасе гурони нилъеца гьабулеб хъолеб жоги назруги гьабуларо. То есть хӀелеко чӀегӀераб хӀелеко хъоло колдуназ. Жудурас гьабулеб то чи сахлъи гьабизила, чӀегӀераб хӀелеко хъоз кколев гьеб жо буго стопроцентный ширк. Гьеб жо буго ширкги, гьеб жиназул старшизи, кӀудиясе гьабулеб ширк, Гъос сихӀру хӀалтӀизабиз. Гьеб жо воре, нуж цӀодорлъун рукӀа, гьединаб гӀадал жайраб жо гьабуге, нутӀа чӀайраб хӀелига хъул абулеб гьединаб жо малъущин чагӀи рукӀула, гьел рукӀула сихӀручи. Гьел чиясе балагь гурани, тӀирилъи бачӀуларо. Гьеб Аллагьасул ццин бахъараб, Аллагьасул динат капурлъулеб жо буго. ولا يتوكل إلا عليه, Аллагьасда гуронин таваккулгин лъес тӀамизе кколаро, дур хӀаким ватанани, гӀагарчи, я дур гӀарац батани, яги дур къуват рухӀ батани черхат, гьелъа надеяться гьавун, гьелъа уповать гьавун вугев мун, таваккул Аллагьасда тӀаме. Аллагьасда таваккал тӀамурав чи, Аллагьас абун, فهو حسبه، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ЖинтӀа таваккал тӀамурав чи, Аллагьас абун, жу гьесие гӀолила. ولا يحب أحد كمحبة الله, Аллагь гӀадин гӀадан вокьизеги бегьуларо. Бищун тӀоцебе нилъее вокьизе ккола Аллагь. Хадув вокьула нилъее авараг, хадув жигьадги, Аллагьасул нухда хӀалтӀиги бокьизе ккола нилъее. Хадуб бачӀула эбел-эменги, чӀужуги, лъималги, хутӀарал гьудулзабиги, хутӀараб машина букӀе, цо-цо щивачиясул дотор бокьулеб хобби букӀе. Гьеб Аллагьасда цӀикӀкӀун гьеб жо цогӀаги я чӀужу йокьанани, я лъималазул цӀикӀкӀун мухӀаббат ккани, Аллагьасул динги тун, Аллагьасул амру тун, гьей чӀужуязе лъел цо жо лъугьанани, я лъималазе хӀарамаб жо батаниги, ой, цӀалазилан кӀаз бахъун лъугьанани, Аллагьас именно гьеб жо тӀасев чи наказать гьавула, гьей чӀужуялъе унизат гьавула, гьей лъималазе басра гьавула, гьесда тӀад данде гӀасилъула гьел, Аллагьас гӀасилъара гӀади. Гьеб цо дуниялалъул жо Аллагьасул динес танани, я хӀалтӀуе гӀун кӀаз бахъанани, я как бачӀо танани, гьеб хӀалтӀудасги Аллагьас гьев басра гьав. Аллагьасда тӀад цо гӀажулъиз бегьулар, Аллагьасда цӀикӀкӀун цо хӀужа бокьи бегьулар. Аллагь вуго мужар чи, Аллагьасда вуссунев чи вуго. Гьел лъималги отказать гьарун чӀезе бегьула, данде рахъизе бегьула, чӀужуги нахъизе бегьула, гьеб рокьи тӀагӀизе бегьула. Ну, кинаб гьаб дуниялалда бищунаб жо хозе хола, тӀагӀизе тӀагӀула Аллагь хутӀа. Гьелъ кидаги Аллагьасда букӀине ракӀ бухьун, Аллагьасда букӀине хьулги, Аллагьасда букӀине рокьиги, таваккулги. التوحيد هو الغاية من خلق الخلق, халкъ бижиялъе мурад буго тӀоцебесеб тавхӀид. Аллагьас, قال الله تعالى, Аллагьас абулеб буго, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинца инсал, жинал рижичӀоха жиндие лагълъи гьабизе гурони. فالله لم يخلقنا عبثا, Аллагьас нилъ гӀадат рижун гьечӀо. ولم يتركنا سدى, просто гьадинго гӀадатго тун гьечӀо. بل خلقنا لغاية عظيمة, нилъ рижун руго Аллагьас кӀудияб мугьимматалъе, важный целалъе, أن نعبده وحده لا شريك له, жиндие цо лагълъи гьабизе, гьесие сотоварищ, ширкги гьабичӀого букӀизе. وأن نفرده بالطاعة والمحبة والرجاء والخوف. Нилъеца Аллагь цо гьавизе мутӀигӀлъиялъеги, тӀагӀаталъеха, والمحبة, рокьиялъеги, والرجاء, хьуллъиялъеги, والخوف, хӀинкъиялъеги. Нилъ тӀоцебесеб хӀукуматалъ хӀинкъизе кколаро, пакъирлъитӀас хӀинкъизе кколаро, нилъ хӀинкъизе кколаро херлъиялтӀаса, я холелтӀаса, тӀоцебе Аллагьасдаса хӀинкъизе ккола. التوحيد هو دعوة الأنبياء والمرسلين. ТавхӀид бугоха аварагзабазулги, элчизабазулги тӀоцебесеб гьавиз ахӀул букӀараб жо, байбихьуд амукӀаралъул. لم يأت نبي إلا وكان أول ما دعا إليه هو توحيد الله. ЦогӀаги авараг вайчӀоха, тӀоцебе гьес гӀадамал ахӀулел рукӀана тавхӀидалда, ай Аллагь цо гьавиялда гӀибадаталъе. قال تعالى, Аллагьас абулеб буго: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Жинца ритӀанила щибаб умматалъухъ авараг, аварагзабиха, أن اعبدوا الله, тӀоцебе сундуе, Аллагьасе лагълъи гьабила малъун, واجتنبوا الطاغوت, тӀагъутал те абун. Ай Аллагь гуреб, Аллагьасул шаргӀ гуреб, хъанчал рукӀи, цӀваби рукӀи, доб заманалъ гӀемер батӀи-батӀиял жал гӀадамал лагълъи гьабулеб букӀана, ислам тун хадув, дин тун хадув. Гьеб тӀагъуталги, хъанчалги те, гьел хварал, ну, захьулбел чагӀиги те, нужеца ракӀал руссаре Аллагьасда, гьеб жо малъизе, Аллагьасе лагълъи гьабила малъизе ритӀулел рукӀана аварагзаби. نوح عليه السلام قال لقومه, НухӀица абуна жиндир къавмалда: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره, Аллагьасе гьабе лагълъи, нужер гьечӀо тӀокӀав илагь, ай божество, Аллагь хутӀизегӀан. وهكذا قالها إبراهيم وموسى وعيسى, гьединго абуна гьебго, Аллагьасе лагълъи гьабе, цоги Аллагь гьечӀо абулеб, гьебго рагӀаби букӀана Ибрагьимилги, Мусалги, ГӀисалги, гӀалайгьиссалам, وخاتمهم محمد صلى الله عليه وسلم, ахирисев хатамул анбия МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесулги гьебго ахӀи букӀана. Гьелъас босулеб нилъес кинавниги аварагзаби исламалда рукӀана абураб жо. Ай, ислам щиб буго? Аллагьасе мутӀигӀлъи. Киназулго гӀакъидаги букӀана тавхӀид. Кинацаго Аллагьасе, цо Аллагьасе лагълъи гьабизе ахӀулел рукӀана киналго чагӀи. И исламги буго Аллагьасе мутӀигӀлъи. Гьелъ нилъеца абула, кинан аварагзабиги Аллагьасе мутӀигӀал рукӀана, киналниги бусурбаби рукӀана. Гьезул дагӀватги релълъараб букӀана, шаригӀат букӀана, батӀи-батӀияб, шаригӀат хисулеб букӀана, закон, амма гӀакъида букӀана цо, и киналниги Аллагьасе мутӀигӀал рукӀана. فكلهم جاءوا برسالة واحدة هي عبادة الله وحده. Киналниги рачӀана цо рисала босун, цо рисалал абилаха, послание. Гьанже дида лъалареб магӀлумат цӀакъ кин бугеб гьеб, уже комментарият хъвайин уже лъалев чияс, иншаллагь, хадуб-хадуб лъалеб бугес. هي عبادة الله وحده, цо Аллагьасе лагълъи бугоха. Общий послание щиб букӀана? Аллагьасе лагълъи гьаби. التوحيد هو سبب النجاة في الآخرة. Бищун важный жо, бищун кинавниги бусурманчиясе, нижер росдал устар вукӀана, я нижер росдалъ чан гьадинаб ашарияв рукӀана, я пуланав чагӀаз дедушкас истигъаса гьабулеб букӀана, гьанже дица гьезул умумузул дин толарил абураб ракӀалде ккун батанани, хоз байбихьараб махги хун хадуги, къиямасеб къоялъги тӀоцебесеб бищун гӀакъилав чиясе гьанжего лъазе кколеб жо буго, дуе хвасарлъизе къваригӀун бугищ? Буго. Батанани, дус цӀехес ккола мун хвасар гьабулеб жо. Хвасар гьабулеб жо буго тавхӀид, тӀоцебе. ТавхӀид гьечӀев чиясул къиямасеб къоялъ хвасарлъи гьечӀо. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: من مات, щив чи вугони хвананиха, وهو يعلم أنه لا إله إلا الله, то есть бокьарав бусурманчи, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь, гьеб жо, тавхӀидги ракӀалъ ккун, гьелъа божарав, гьелъа гьеб лъалев, гьеб тавхӀидги лъан хварав чи, гьев чи алжана тӀунда мун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги аяталда Аллагьасги абун: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Дуе лъае, Аллагь, цогӀаги божество гьечӀоха, илагь гьечӀо, жиндие лагълъи гьабизе мустахӀикъаб, إلا الله, Аллагь хутӀа. То есть цо Аллагь вуго жиндие мустахӀикъав лагълъи гьабизе, Аллагь вокьизеги, хьул лъезеги, дугӀа гьабизеги. Гьеб Аллагьас абун лъайилан. Дус бегьуларо, гьав нер дибирас гьедин абулеб буха, инса хадув жо вилълъанил абиз. Гьеб жо къиямасеб къоялъ дуе кумек гьабизе гьечӀо. Аллагьас абун лъае, дус изучать гьабе. Гьанже дица, Абу ГӀумарас абунаха, гьаб гьес гьабураб жо мекъаб буго, бидгӀа буго, я ширк буго. Дов чӀана жив витӀарав вугила. ШафигӀил мазгьабалда гьадин батанила. Батанани имам ШафигӀисул тӀехьги рагьун, имам АхӀмадил тӀехьги рагьун, цӀалилабе бегьизан гьес абундай гьеб жо бегьула, суннатаб буго. Яги ункъавги имамацул гӀакъида лъазабе. Гьез цо хӀунухъал гьезул тӀехьги рагьуларо, гьез нуж мухь махсарги ккола. ШафигӀитал ашгӀаритавулаб гьерсарицула, шафигӀитавулаб жо бечӀиса имам ШафигӀила абун. Имам ШафигӀи вукӀана великий имамги, салафазул манхӀажатги гӀакъидатги вукӀев, гьесул гӀакъида цӀалуламис. ШафигӀитал батӀи-батӀиял рукӀана, гьадиналги, додиналги, лъикӀалги, кошалги, лъабар жо кӀоларо. Дица абун, ункъавго имам вугищ признанный, бищун авторитетныйги, ритӀахъалги, тӀоцебе гьезухъас лъай босхьол, нилъес гьезухъас гӀакъида бицӀцӀабсхьол. Хадур рачӀарал чагӀи хис-хисана, хадур гӀилмул калам жубана. ГӀилмул калам имам ШафигӀицаги гьукъулеб букӀана, гьеб гӀилмул калам ашгӀарицаз жур гӀакъида жубазабуна, гьеб сабаблъан чурпайги лъугьана, хилифлъи лъугьана. Гьел чӀун рукӀана имам ШафигӀис малъухъ тавхӀидалда, тӀири жубазабичӀого тавхӀидалда. После этого гьеб мех букӀизе къварилъи, гьеб мех нилъер цо гӀакъидат хутӀугӀанилъ. Гьез имам ШафигӀил гӀакъида хисабуна, гьеб мугӀтазилицки жубазабуна, муржиицки жубазабуна, жагьмицки жубазабуна, гьеб мех лъугьана чурпа. Именно гӀилму каламалъ ккараб бугеб чурпаги, гьеб хисабасеги. Имам ШафигӀис абуна, гӀилму цӀалаз гьукъулеб букӀана, хӀарам гьабулеб букӀана, цӀалуге, гьеб греческийги, римский философияги жахӀабго те, гьеб жо жубазабуге гӀакъида жани. ГӀакъида букӀискӀола Къуръан-хӀадис босараб. Нур гӀакъуд босараб букӀискӀола гӀакъида, гӀакъида букӀискӀола Къуръан-хӀадисат босараб. Ну, гьел гӀенеккичӀо гьезаб хилъсабуна, ахир гьединав гӀемерав хилафлъиги, гӀемер батӀи-батӀи гӀакъидаби лъугьана. БачӀун хӀадис: «فمن مات على التوحيد دخل الجنة». ТавхӀидалда хварав чи, иншаллагь, алжан инзе вуго, мунагьал ратана, мунагьал рекъон гьезие гӀазаб гьабизе буго, гӀазаб лъугьараб мах обратно алжан вайзу, иншаллагь. «ولو كان عليه ذنوب عظيمة», или гӀемерал мунагьал рукӀун ратаниги, гьев чи хванани именно тавхӀидалда, гьев мунагьал рекъон Аллагьас гьесие бокьана гьел чурила, бокьана гӀазаб гьабила, но ахирисеб гьесул бакӀ буго алжан. Амма ширкат бугев чияс иш букӀизе буго цӀакъ квеш. «لأن التوحيد أعظم ما يقابل به الله يوم القيامة». Бищун кӀудияб лъикӀаб жо буго Аллагь дандчӀваз ккана къиямасеб къоялъ гьеб тавхӀид. ТавхӀид гьечӀо Аллагьас данделъейилъун тӀире пайда гьечӀо. Гьеб буго компьютер, я букӀе дур ноутбук, лъикӀаб, хирияб ноутбук буго дур, жан Windows гьечӀо, программа гьечӀо. Бугевлъа пайда гьечӀо, хӀалтӀулар тӀери. Дур гӀакъидаги тавхӀидги гьечӀо ракӀилъ жани, убежденность битӀараб, хутӀараб сабурщинаб цо хӀужа къабул гьабулар. Гьаб бакӀал дис лъугӀизабиз бугеб тема халас буго, жеги дис хадуб цоги дарс къокъ гьабун, продолжить гьабил Аллагьас хъуматани, цо дарс жан гьаб кинаб жо лъугӀана гӀемер халасеб дарс. ГӀадамал чӀухӀалат лъун руго, халатаб жо эрекизе лъугьачӀо, дагьа-дагьаб ккун, иншаллагь, следующий дарсида диц продолжить гьабила важность единобожия. Нужее киназего гьарула, Аллагьас нилъее битӀараб бичӀчӀи кьелам, Аллагьас жиндир дин нилъее лъазабизе тавфикъ кьелам, Аллагьасул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталда хадув лъахизе нилъее киназего тавфикъ кье абун, Аллагь гурхӀаги нилъер киназего, нал чуреги, Аллагь разилъаги нужеда. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.